Santina da Costa Araújo lidera hikas Timor Post nu'udar diretora ezekutiva ba períodu tinan 5 mai. Liuhusi diskursu iha serimónia tomada de pose kuarta-feira ne'e iha edifísiu Timor Post Bebora, Dili, diretora ezekutiva Timor Post foun Santina da Costa Araújo agradese ba konfiansa husi fundadór sira hodi lidera hikas Timor Post ba períodu tinan 5 mai. Aleinde ne'e, nia mós agradese ba diretór sesante Jacob Ximenes ne'ebé servisu hamutuk durante tinan 3 fulan 4 nia laran. Diretora ezekutiva ne'e fiar katak sei mantein unidade, apoiu malu no kontinua halo inovasaun durante nia lideransa. Maske nune'e, diretora ne'e rekoñese viajen ne'e la fasil, maibé ho esperiénsia anteriór sei lori empreza Timor Post kontinua eziste no bele dezenvolve liután evolusaun ne'ebé iha. Nia fiar katak empreza ne'e sei kontinua fornese produtu ne'ebé di'ak ho kualidade ba komunidade no parte interesada sira hotu. Dahuluk ha'u hakarak agradese ba konfiansa ne'ebé mak na'in sira fó mai ha'u hodi lidera fila fali kompañia Timor Post. Agradese mós ba diretór sesante nia servisu hamutuk durante tinan 3 fulan 4 nia laran hamutuk ho ita iha fatin ida-ne'e. Hamutuk ho imi hotu, ha'u konsiente katak viajen ida-ne'e la'ós fasil. Maibé, ho ha'u-nia esperiénsia anteriór, ha'u fiar katak ita bele servisu hamutuk hodi halo empreza Timor Post ida-ne'e kontinua eziste nafatin no bele dezenvolvidu liután tuir situasaun agora. Ha'u hein katak ita hotu sei mantein ita-nia unidade, apoiu malu no kontinua halo inovasaun. Nune'e empreza ida-ne'e bele kontinua fornese produtu ne'ebé di'ak ho kualidade ba komunidade no parte interesante sira hotu. Iha fatin hanesan, diretór sesante Timor Post SA, Jacob Ximenes, agradese barak ba fundadór na'in 14 ne'ebé fó ona konfiansa ba nia hodi lidera Timor Post durante tinan 3 ho balun. Nia hateten, hanesan na'in ida ba kompañia ne'ebé hatudu ona ninia responsabilidade ba Timor Post, maske la halo buat hotu, maibé konsege kontribui tuan ba kompañia. Maibé, ha'u bele nu'udar na'in ida, ha'u bele mós reprezenta, hatudu ha'u-nia responsabilidade ba kompañia ida-ne'e. I iha ha'u-nia mandatu, ha'u uma prepara ke ha'u la kompletu nu'udar umanu, maibé uitoan ne'ebé ami halo ona ba kompañia ida-ne'e durante ha'u-nia mandatu. I ha'u agradese barak ba imi, imi-nia suporta, imi-nia apoia. Iha tempu saida de'it, bainhira ha'u presiza. I imi-nia sujestaun, dala ruma imi-nia krítika, nu'udar ema ke ha'u konsiente, ha'u menyadari, ha'u parte barak ha'u iha fallansu, ha'u-nia kapasidade dala ruma la to'o, dala ruma la halo imi. Entretantu, Prezidente Konsellu Superiór Timor Post SA, Komisáriu Aderito Hugo da Costa hateten, diretora foun ne'e sei asume knaar hahú ohin to'o tinan 2030. Hafoin rona diskursu husi diretora ezekutiva ho diretór sesante kona-ba situasaun ne'ebé Timor Post hasoru, komisáriu ne'e hateten, situasaun difisil ne'e la'ós foun, maibé Timor Post enfrenta ona dezde tranzisaun iha tinan 2000. Ha'u kaer ba mensajen diretora ninian. Simu knaar ida-ne'e iha tempu ida la'ós tempu di'ak. Imi hotu akompaña ita-nia produtu ida-ne'e. Hetan mudansas maka'as, se persentajen ida ohin señora diretora hatete ne'e loos duni, entaun ida-ne'e, ita bele dehan katak ita iha pontu situasaun ida difisil, ita bele dehan. Ha'u sente ne'e mós mak refleta asionista sira hodi halo fó respostas ba saida maka señór diretór sesante halo, ho razoens hotu-hotu. I entre razoens ne'ebé iha mak mós ninia kondisaun saúde, kondisaun família, nia karreira profisionál. Entaun, iha situasaun ida-ne'e, Konsellu Administrasaun konsege konvoka reuniaun Asembleia Jerál Estraordinária bele fó resposta ba pedidu rezignasaun señór Jacob Ximenes nian. Maibé ha'u fiar katak situasaun ida difisil hanesan ne'e la'ós foun, Timor Post enfrenta desde tempu tranzisaun iha anu 2000, tanba Timor Post hamutuk ho forsa traballu sira ne'ebé iha, mesak senior hotu. Iha ambiente ida anu 2000, 2001, 2002, Timor Post moris ho grant ka apoiu hosi doadores sira. Maibé, depois de 2002, Timor Post rejista ninia prestasaun ida ke kompañia sira média ne'e iha Timor mós la enfrenta. Katak ita bele sustenta atividade normál Timor Post nian ho reseitas rasik. Hosi leitór sira, hosi asionista, asinante sira, hosi ita-nia merkadu rasik. Tan ne'e mak ha'u fiar katak mezmu situasaun difisil, ha'u sente ita sei bele ultrapasa difikuldade sira-ne'e ho esforsus, kriatividade ne'ebé iha para bele kontinua ninia sustentabilidade. Mensajen ida-ne'e importante ba na'in sira, ha'u aproveita na'in. Portantu, mensajen hirak ne'e importante ba na'in sira atu halo reflesaun ba atividade komersiál Timor Post nian, hodi bele ajuda diretora ultrapasa situasaun sira-ne'e ho di'ak. Aleinde ne'e, husu mós ba traballadór sira parte redasaun para haree oinsá maka eleva fali Timor Post nia prezensa iha asinante ou ba kliente sira. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.